פיין. איז אונז האלט מיר דא דף ע"ה עמוד ב', און מ'האלט אינמיטן די שאלה וועגן מודה בקנס. סאו אונז ווייסט מען אז א מודה בקנס איז פטור, כפל ד' וה' דאס איז אלץ א קנס, און די הלכה איז אז אויב איינער איז מודה אין דער קנס איז ער פטור. יעצט האט די גמרא נעכטן געזאגט אז האט די גמרא נעכטן געזאגט אז מודה בקנס איז נאר פטור ווען ער איז זיך מחייב אין עפעס, אויב די הודאה איז אים מחייב עפעס דעמאלטס קען עס אים אויך פטר'ן פון עפעס אנדערש, למשל אויב איינער קומט אריין אין בית דין און ער זאגט איך האב גע'גנב'עט, איז דעמאלטס היות ער איז זיך מחייב מיט קרן, ער איז מחייב ער האט גע'גנב'עט א אקס ווערט טויזנט דאלער, דארף ער צאלן טויזנט דאלער ממילא איז ער פטור פון צאלן די אנדערע טויזנט דאלער פון כפל, אבער אויב ער קומט אריין אין בית דין און בית דין ווייסט שוין ער האט גע'גנב'עט ווייל ס'איז דא עדים אז ער האט גע'גנב'עט, יעצט קומט ער אריין און זאגט טבחתי ומכרתי, איז ווען ער זאגט טבחתי ומכרתי איז ער גארנישט חייב, ווייל ער האט שוין ווען ער איז ווען מען ווייסט אז ער האט גע'גנב'עט איז ער שוין חייב צו צאלן די ווערט פון די בהמה, ער קען נישט ער קען נישט מער ער ווערט נישט מער חייב אויף די בהמה, און ממילא ווען ער זאגט טבחתי ומכרתי איז ער גארנישט געווארן חייב ער האט זיך נאר געקומען פטר'ן, דאס מיינט נישט מודה געווען. וועגן דעם, אין הכי נמי, מען ווערט נישט מחויב יעצט אין טביחה ומכירה, ווייל אין אדם משלם קנס על פי עצמו, נאר אויב עדים גייען שפעטער קומען עט ער זיין חייב. זאגט די גמרא די שאלה אויב מען דארף האבן א הודאה המחייבת אדער מען דארף נישט האבן א הודאה המחייבת כדי צו זיין פטור איז א מחלוקת תנאים. לימא כתנאי. היו שניים מעידים שגנב והיו שניים מעידים אותו שטבח ומכר. ס'איז דא צוויי גרופס פון עדים. צוויי זאגן ער האט גע'גנב'עט, צוויי זאגן אז ער האט גע'שחט'ן טבח ומכר. הוזמו עדי גניבה, אויב די ערשטע עדים זענען ניזם געווארן, איז עדות שבטלה מקצתה בטלה כולה, ס'איז שוין נישט דא וואס די עדות אין טביחה ומכירה זאל שטיין אויף. רייט ווייל דאס אז איינער האט געמאכט טביחה ומכירה אויף א בהמה דאס איז נישט מחייב ד' וה'. טביחה ומכירה אויף א בהמה איז נאר חייב אויב איך ווייס אז ס'איז געווען א גניבה. היות דא איז נישט דא די עדים וואס האבן עסטעבלישט אז דא דא א גניבה, ממילא איז עדות שבטלה מקצתה בטלה כולה צאלט ער גארנישט. אויב הוזמו עדי טביחה, אויב די צווייטע גרופ פון עדים זענען ניזם געווארן, יא? אויב די צווייטע גרופ, אונז האבן יעצט אנגעהויבן, אויב די צווייטע גרופ פון עדים זענען ניזם געווארן, איז הוא משלם תשלומי כפל, והן משלמים תשלומי שלושה, דאס מיינט ד' וה'. יא, דאס איז פון די דריטע און ווייטער. סומכוס אומר הן משלמים תשלומי כפל, די עדים צאלן תשלומי כפל, והוא משלם תשלומי שלושה לפר ושניים לאיל. לאמיר לאמיר זען וואס איז דא געשען. נעכטן האבן אונז געזען, נעכטן האבן אונז געזען א מחלוקת, נעכטן נישט א מחלוקת, יא א שטיקל מחלוקת. נעכטן האבן אונז געזען, אונז האבן אנגעהויבן נעכטן די שאלה פון מודה בקנס ואחר כך באו עדים, אז איז פטור, אזוי אונז האבן געזען א מחלוקת אויב איז חייב אדער פטור, אונז האבן געזאגט אפילו מודה בקנס ואחר כך באו עדים איז פטור, האבן מיר געזען האבן מיר געזען אז ס'קען זיין אז מ'איז נאר פטור אויב די הודאה וואס איך האב מודה געווען איז א הודאה וואס איז מיך אויך מחייב אין עפעס. דארט האבן מיר געענדיגט נעכטן. וויל די גמרא זאגן אז דאס איז דאס איז תלוי אין א מחלוקת תנאים, שטייט אין די ברייתא אויב ס'איז געווען צוויי גרופעס פון עדים, איינער האבן געזאגט א גניבה און איינער זאגט א טביחה ומכירה, איז אויב די עדים וואס האבן געזאגט טביחה ומכירה זענען ניזם געווארן, אויב די עדים וואס האבן געזאגט טביחה ומכירה, מיינינג די צווייטע גרופ איז ניזם געווארן, איז דעמאלטס, פשוט, וואס איז די הלכה דעמאלטס? די צווייטע גרופ איז ניזם געווארן נישט די ערשטע, איז די גנב צאלט כפל, ווייל מ'האט עסטעבלישט ער איז א גנב מיט א נארמאלע כת פון כשר'ע עדים, און די צווייטע כת וואס האט געזאגט טביחה ומכירה וואס איז ניזם געווארן, זיי צאלן זיי צאלן שלושה. זאגט סומכוס ניין. די עדים צאלן די עדים צאלן כפל און ער צאלט שלושה. ס'איז דאך נישט קיין שום זין די סומכוס. פארוואס? אונז ווייסן מיר דאך אז מ'האט עסטעבלישט ביי עדים אז ער האט גע'גנב'עט. ער איז א גנב. פארוואס צאלט ער נישט קיין כפל? פארוואס צאלן די עדים כפל? די גמרא כאפט אז עפעס פעלט דא. זאגט די גמרא, אהייא, וואס גייט סומכוס ארויף? אהייא קאי סומכוס. אילימא ארישא, וואס דהיינו אין די רישא וואס איז געשטאנען אז אויב די ערשטע גרופ פון עדים איז ניזם געווארן איז דעמאלטס עדות שבטלה מקצתה בטלה כולה און דארט האלט סומכוס אז אז נאר די די עדי גניבה דארפן צאלן נאר די עדי גניבה דארפן צאלן די הזמה כפל אבער ער דארף נאך אלץ צאלן ד' וה' איז נישט מסתבר. לית ליה סומכוס עדות שבטלה מקצתה בטלה כולה. די צווייטע גרופ פון עדים זאגט סך הכל ער האט געמאכט א טביחה ומכירה, ווי ווייסטו ער האט גע'גנב'עט? אויב די ערשטע עדים וואס זאגן ער האט גע'גנב'עט זענען ניזם געווארן איז עדות שבטלה מקצתה בטלה כולה, פארוואס זאל זיך סומכוס דינגען מיט דעם? אילימא אילימא אלא אסיפא איז שפיר קמי רבנן, הוא משלם תשלומי כפל ווייל ס'איז דא עדים וואס זענען גע'גנב'עט והן משלמים תשלומי שלושה ווייל די ווייל די עדי טביחה זענען ניזם געווארן. איז ווי גייט ארויף סומכוס וואס סומכוס זאגט אז די אז די גנב צאלט ד' וה' און די עדים זאלן צאלן כפל. אלא מילתא אחריתא איכא בינייהו איז דא א גאנץ אנדערע מעשה וואס פעלט דא. יא? וואס פעלט? כגון דאתו בי תרי. עס געקומען צוויי, אקעי דאס קענסטו על כל פנים הערן, יא? עס געקומען צוויי, דאס האסטו גארנישט געוואוסט, עס געקומען צוויי, אמרי ליה גנבת. צוויי עדים קומען אין בית דין זאגן האסט גע'גנב'עט, אמר להו אין, גנבתי, ביי די וועי נישט נאר גנבתי, טבחתי, מכרתי, מיהו לא בפניכם גנבתי. ביסט גערעכט, איך האב גע'גנב'עט, ס'איז אמת, איך בין די גנב, אבער דו האסט נישט געזען ווי איך האב גע'גנב'עט, דו ביסט א ליגענער, דו ביסט נישט דארט געווען. יעצט ביי די וועי, נישט נאר איך האב גע'גנב'עט, איך בין מודה בפני בית דין, איך האב אויכעט גע'שחט'ן. אקעי, יעצט אזוי, ער ברענגט עדים וואס זענען מזים די גרופ פון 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 די ערשטע גרופ פון עדים. אבער ער האט מודה געווען, יא? סאו עס געשעט אזוי. די מעשה אוועראל איז, מען נעמט א איד אין בית דין, מען שלעפט אים אין בית דין, מען זאגט אים דו האסט גע'גנב'עט א בהמה דאנערשטאג נאכט. זאגט ער, איך האב טאקע גע'גנב'עט, די עדים זענען נישט דארט געווען, ביי די וועי פרייטאג האב איך עס גע'שחט'ן, און פינישט. און איך ברענג עדים וואס זענען מזים, זיי זאגן עמנו הייתם אויף יענע עדים. סאו איז דאס די הלכה, די עדים דארפן צאלן כפל. שטימט? זייער גוט. יעצט ברענגט דער באלעבאס א אנדערע גרופע עדים וואס זענען מעיד אז גנב וטבח ומכר. יא? נאכדעם. יעצט די שאלה דא איז צו די הודאה פון די פון די בעל דין אז טבח ומכר קען אים פטר'ן אדער נישט. די תנא קמא זאגט סוף כל סוף ס'איז געווען דא א הודאה. ער האט ער האט מודה געווען. ס'איז נישטא קיין עדים אז טבח ומכר. רייט? ער האט אליין מודה געווען. וואס? יעצט איז שוין דא. יעצט איז דא, אבער מען רעדט פארדעם. מען רעדט צו די הודאה וואס ער האט געזאגט אין בית דין פארדעם, בשעת זיין הכחשה, דאס איז גענוג אים צו פטר'ן פון טביחה ומכירה אדער נישט? די רבנן זאגן אז יא, ווייל למעשה ער האט מודה געווען אויף טביחה ומכירה און און פינישט. די מה שאין כן סומכוס האלט אז דאס וואס ער האט מודה געווען אויף טביחה ומכירה, למעשה האט ער זיך גארנישט מחייב געווען, ווייל ווייל ער האט מודה געווען ווייל דא יעצט אין די גניבה האט ער געמוזט מודה זיין ווייל דא דא עדים אפילו ס'איז עדים זוממין אבער ער האט געפילט די היט אז מענטשן ווייסן אז ער ער האט גע'גנב'עט און ממילא איז ער מודה וועגן דעם איז ער מודה קומט אויס אזוי אויף די גניבה באקומט ער נישט קיין פוינטס פארן מודה זיין ווייל די גניבה האט ער געזען אז מענטשן ווייסן מענטשן רעדן והא ראיה ס'קומען עדים טאקע פאלשע עדים אבער ס'קומען עדים זאגן אז ער אז ער האט גע'גנב'עט און ממילא אויף די גניבה איז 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 הייסט נישט קיין הודאה. די טביחה ומכירה, טביחה ומכירה איז דאך נישט קיין הודאה מחייבת. איז זיך נישט מחייב נאך געלט מיט די טביחה ומכירה. זאגט סומכוס אז די הודאה טביחה ומכירה איז נישט גענוג, לאמיר זען אינעווייניג. זאגט די גמרא, וואס איז די מעשה דא? מילתא אחרינא איכא בינייהו כגון דאתו בי תרי אמרי ליה גנבת. צוויי מענטשן זאגן אז גע'גנב'עט אמר להו אין גנבתי. און אויך טבחתי ומכרתי מיהו לא בפניכם גנבתי. ואייתי סהדי און ער ברענגט עדים ואזמינהו און ער איז מזים די עדים דלא באפייהו גנב האט נישט גע'גנב'עט אין פראנט פון זיי. אבער ואייתי בעל הבית סהדי, און דער בעלעבאס ברענגט נאכדעם עדים ואסהידו ביה דגנב וטבח ומכר. און יעצט בהודאת טביחה קמיפלגי רבנן סברי אף על גב דהודאה דגניבה מחמת עדים הוא דקא מודה, אין הכי נמי די הודאה פון די גניבה קען אים נישט פטר'ן פון כפל ווייל למעשה יעצט איז ער מודה נאר ווייל ער זעהט עדים קומען, אבער הודאה דטביחה הודאה היא, די הודאה פון טביחה איז א גוטע הודאה. אפילו עס איז נישט קיין הודאה וואס איז מחייב געלט, ווייל לויט די רבנן דארף מען נישט קיין הודאה וואס איז מחייב געלט. סומכוס סבר, כיוון דהודאה דגניבה מחמת עדים הוא דקא מודה, דטביחה לאו הודאה היא. פארוואס? ווייל די טביחה איז נישט קיין הודאה מחייבת. און אויב די און א הודאה וואס איז נישט מחייב איז גארנישט ווערט. והנך עדים קמאי, איז אויב אזוי איז ממילא וואס וועט זיין די הלכה? איז הנך עדים קמאי דאזמינהו משלם תשלומי כפל. די ערשטע עדים וואס האבן אין אנהייב וואס מ'האט מיט זיי מזים געווען זיי גייען דארפן צאלן כפל, והוא משלם תשלומי שלושה לפר ושניים לאיל, און ער גייט דארפן צאלן טביחה ומכירה ווייל זיין הודאה איז נישט געווען גענוג אים צו פטר'ן. ממילא האסטו א מחלוקת תנאים דא אין אונזער שאלה, אונז האבן דאך געהאט א שאלה אויב מודה בקנס ואחר כך באו עדים פטור זאגט מען אין א קעיס אויב מ'זאגט מודה בקנס ואחר כך באו עדים אין א קעיס ווי ווי וואס? מודה בקנס ווי ווי די הודאה איז אים גארנישט מחייב, למעשה זעה איך דא אז ס'איז תלוי אין מחלוקת סומכוס און די חכמים. אמר רב אחא בריה דרב איקא לא, ניין נישט דאס איז די מחלוקת, כולי עלמא הודאה דטביחה לאו הודאה. אלא באיידי שאי אטביחה לאזומי קמיפלגי. נישט דאס איז געווען די מעשה, ממילא נישט דאס איז די קעיס, נישט דאס איז די מחלוקת. וואס איז די מחלוקת? כגון דאתו סהדי ואמרי ליה גנבת. אקעי, צוויי עדים קומען צו א מענטש און זאגן אים גנבת. ואמר להו, און ער זאגט פאר זיי, גנבתי וטבחתי ומכרתי, מיהו לא בפניכם גנבתי אלא בפני פלוני ופלוני, ואייתי סהדי ואזמינהו דלא באפייהו גנב, ואתא פלוני ופלוני ואסהידו ביה דגנב וטבח ומכר. ובהא קמיפלגי. ער זאגט אזוי, ענדליך צו פריער, אבער אביסל אנדערש. עדים קומען אין בית דין און זאגט, ער האט גע'גנב'עט. זאגט ער, איך האב ביידע, איך האב טאקע גע'גנב'עט און טבחתי ומכרתי, נאר נישט בפניכם, בפני די צוויי. בפני די אנדערע צוויי האב איך גע'גנב'עט, איז נישט נישט בפני ענק. יעצט, היות ער איז מודה אז די צווייטע גרופ פון עדים, ער האט עס געטון אין פראנט פון זיי, קען ער שוין נישט לייקענען די אנדערע עדים. און ער גייט זיין חייב צו צאלן, און מען קען זיי שוין נישט מזים זיין אויך נישט, ווייל ער האט געזאגט אז ער האט עס געטון אין פראנט פון זיי. און ממילא איז ממילא די הלכה אזוי, מיינט מען קען זיי מזים זיין אבער זיי גייען נישט דארפן צאלן כאשר זמם ווייל ער איז מודה אז ער האט עס געטון אין פראנט פון זיי. יא, און ממילא ער, היות ער האט געזאגט ער האט עס געטון אין פראנט פון זיי, איז קען מען זיי נישט אפפרעגן. על כל פנים בנוגע אים מחייב צו זיין געלט. איז וועגן דעם איז יעצט די מחלוקת אויב א עדות שאי אתה יכול להזימה איז א גוטע עדות אדער נישט. ווייל סוף כל סוף די עדים קען מען נישט אפפרעגן, און עדים וואס מען קען נישט אפפרעגן, וואס מען קען נישט מזים זיין איז נישט קיין וועליד עדות. א עדות דארף מען קענען אינהערענטלי מזים זיין, א עדות וואס מען קען נישט איז נישט קיין גוטע עדות. איז לאמיר זען, די גמרא גייט מסביר זיין. איז דא אויף אזא פאל דא די מחלוקת? איז קען זיין דאס וועט זיין די מחלוקת דא. סומכוס האלט, די תנא קמא האלט אז ס'איז עדות שאי אתה יכול להזימה, און ממילא איז די צווייטע עדות ווארף איך ארויס, און טריעט איך די ערשטע זיין הודאה ווי א הודאה און פינישט. און מ'קען נישט מחייב זיין טביחה ומכירה פאר די צווייטע עדים, ווייל די צווייטע עדים איז עדות שאי אתה יכול להזימה. סומכוס האלט עדות שאי אתה יכול להזימה נישט קיין פראבלעם. שטימט? לאמיר זען. זאגט די גמרא. אלא בעדות שאי אתה יכול להזימה קמיפלגי, כגון דאתו סהדי ואמרי ליה גנבת. עדים האבן געזאגט האסט גע'גנב'עט ואמר להו גנבתי וטבחתי ומכרתי מיהו לא בפניכם, גנבתי, אלא בפני פלוני ופלוני. ואייתי סהדי ואזמינהו דלא באפייהו גנב און מ'האט מזים געווען די ערשטע צוויי די צווייטע עדים. ואתו פלוני ופלוני ואסהידו ביה דגנב. יא, נאכאמאל. יא. וטבח ומכר. מ'האט מזים געווען די ערשטע עדים. יא, מזים געווען די ערשטע עדים, נישט די צווייטע עדים. מזים געווען די ערשטע עדים. יעצט איז געקומען די צווייטע עדים, בהא קמיפלגי רבנן סברי, הוי עדות שאי אתה יכול להזימה, וכל עדות שאי אתה יכול להזימה, לא הוי עדות. סומכוס סבר, עדות שאי אתה יכול להזימה הוי עדות, ס'איז יא עדות, פרעגט די גמרא וכמה לן עדות שאי אתה יכול להזימה לא הוי עדות. ווי קען סומכוס זאגן אז עדות שאי אתה יכול להזימה איז גוטע עדות אונז האלט מיר דאך אז ס'איז נישט גוט, זאגט די גמרא ניין. הני מילי הכא דלא ידעי באיזה יום ובאיזה שעה דליכא לעדות כלל, אבל הכא איתיהו דקא מסייע ליה. פשט איז אז לאמיך זען. די קעיס איז שוין געווען אווער די סעקאנד ער האט געזאגט יא כ'האב עס גענומען באט נישט אין פראנט פון אים. וואס? די קעיס איז געווען אווער די סעקאנד ער האט געזאגט יא כ'האב עס גע'גנב'עט באט נישט אין פראנט פון ענק. פארוואס איז די קעיס אווער? ווייל ער דארף באצאלן. גערעכט, די שאלה איז נישט צו ער דארף באצאלן פאר די כפל, די שאלה איז צו ער גייט יעצט דארפן צו די הודאה וואס ער האט יעצט מודה געווען איז גענוג אים צו פטר'ן פון די טביחה ומכירה אויב עס גייען קומען עדים שפעטער אדער נישט. איינמאל מ'איז שוין געווען אין בית דין. יא. העלפט שוין נישט קיין הודאה, רייט? יא אבער די ערשטע עדים זענען עדי שקר. די ערשטע עדים האבן אים נישט מחייב געווען. די ערשטע עדים האבן געזאגט ער האט גע'גנב'עט, למעשה ער האט געפרואווט אז בפני די צוויי עדים האט ער נישט גע'גנב'עט. אבער ער איז יעצט מודה אז נישט נאר ער האט גע'גנב'עט, ער האט אויך געמאכט א טביחה ומכירה. די הודאה אויף די גניבה קאונט מען נישט אלס א הודאה, ווייל אונז האבן נעכטן געזען אז איינער וואס איז מודה ווייל ער זעט עדים זענען דארט, הייסט נישט קיין הודאה, פונקט די עדים זענען פאלשע עדים, נישט קיין נישט קיין נפקא מינה, סוף כל סוף ער האט מודה געווען פאר די גניבה וועגן ס'איז דא עדים, די גניבה, די הודאה פון די גניבה איז א גוטע הודאה, די שאלה איז, און ער איז פטור פון כפל ווייל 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 ס'איז איז איז מחיוב איז איז ער נישט מחיוב אין כפל, מינינג ער איז נישט מחיוב אין כפל ווייל די עדים וואס זענען אים מחייב כפל זענען ליגנערס, זענען עדים זוממין, און זיי דארפן צאלן די כפל. ווען ער קוקט ארויס פון פענסטער און ער זעט עדים קומען און ער איז זיך מודה איז ער ווייטער מחיוב כפל, נישט קיין חילוק טאמער די עדים האבן אנגעפאנגען רעדן צו נישט. וואנס הי איז אין די. גערעכט, איין מינוט, די מעשה אבער איז אז זיי, זיי זענען זוממין. זיי זענען זוממין, זיי דארפן אים צאלן, קען זיין ער קען נעמען די כפל, זיי דארפן אים געבן כפל. זיי זענען אים מחיוב ווייל זיי זענען עדים זוממין. ער וואס ער איז מחיוב צו צאלן, ער. ס'איז נישט אז ער איז אין די פרעזענס פון א בית דין. ער, ער גייט בעצם אויך דארפן זיין מחיוב. וואס? ס'איז נישט אז ער איז אין די בית דין שטוב, נו. איז שוין צו שפעט זיך מודה צו זיין. ניין פארקערט, מען קען נאר מודה זיין אין בית דין. מען קען נאר מודה זיין אין בית דין. די שאלה נאר איז צו די עדים, אויב דו ביסט מודה וועגן דו האסט פרעשור דעמאלטס איז דיין הודאה נישט גוט. יעצט דא איז ער מודה וועגן ער האט פרעשור, וועגן דעם די הודאה פון די גניבה איז א פראבלעמאטישע הודאה. אבער די אבער די פראבלעם דא איז אז דא אנדערע מענטשן וואס עדים זוממין וואס זיי זענען וואס זיי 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 האבן מעיד געווען פאלש און ממילא דארפן זיי אים צאלן זיי זיי דארפן אים צאלן כפל. ער גייט נישט דארפן צאלן כפל, איין מינוט, ער דארף נישט צאלן כפל, פארוואס למעשה דארף ער נישט צאלן סוף כל סוף? איין מינוט, לאמיר זען די מעשה, וואס איז די הלכה דא? רבנן, איין מינוט, לאמיר ערשט פאוקעסן אויף די טביחה ומכירה, נאכדעם לאמיר צוריק גיין צו די כפל. וואס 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 האבן מיר דא געזען? ס'איז דא א מחלוקת די רבנן און סומכוס, למעשה די די רבנן זאגן אז ער צאלט אז די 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 גנב צאלט כפל און איז פטור פון ד' וה'. איין מינוט, ווי ווי איז דא געשטאנען? גיב מיך א סעקאנד. וואס איז דא געשטאנען? די גנב צאלט כפל, ווייל טאקע די הודאה איז נישט גוט, און זיי און די און די ניין און די איין מינוט. אין די קעיס זענען זיי נישט ניזום געווארן. וואס איז אונזער מעשה דא ווי אונז האלט מיר יעצט? אין אונזער מעשה יעצט איז דא איין איין עדים זאגן גנבת טבחת ומכרת גנבת. ער זאגט גנבתי נישט בפניכם בפני אנדערע מענטשן טבחתי ומכרתי בפני די און די מענטשן. יעצט מ'האט מזים געווען די ערשטע. איז די ערשטע דארף מען געבן כפל פאר די גנב. יא? שטימט? יעצט קומען אנדערע עדים זיי זאגן אז גנב וטבח ומכר. פיין. יעצט אונזער שאלה איז אויב די הודאה פון די טביחה אויב די אויב די אויב די צווייטע עדים האבן א פאוער אים בכלל מחייב צו זיין אין עניטינג. היות ער האט מודה געווען אז ער האט עס געטון אין פראנט פון די עדים, קען מען די עדים שוין נישט אפפרעגן, איז דא א פראבלעם פון עדות שידך לא זימה. ס'איז דא א גילוי אין די תורה אז מ'דארף קענען אפפרעגן עדים מיט א זמה, אויב מ'קען נישט, איז נישט קיין וועליד עדות, און ווען היות ער האט מודה געווען אז ער האט עס געטון אין פראנט פון די צוויי מענטשן, קען ער זיך שוין נישט טענה'ן מיט די צוויי מענטשן, ממילא איז יש יש לומר, אזוי האלטן די חכמים, אז די עדים קענען אים נישט מחייב זיין טביחה ומכירה. ער האט עס נישט געטון אין פראנט פון די צוויי. ער האט עס געטון אין פראנט פון די צווייטע צוויי. ער האט מודה געווען אז ער האט עס געטון אין פראנט פון די צווייטע צוויי, ממילא קען ער זיך. ניין, די ערשטע צוויי האבן מזים געווען. נישט קיין נפקא מינה וואס. נו. נאר די צוויי האבן, די אנדערע צוויי אירע האבן עס געזען. און ממילא די ערשטע צוויי דארפן אים צאלן כפל. און די צווייטע צוויי איז לויט סומכוס זענען זיי גוטע עדות וועגן דעם קענען זיי אים מחייב זיין. די צווייטע קענען אים מחייב זיין נארמאל, דעם טביחה ומכירה מיט א גניבה. און וועגן דעם גייט ער דארפן צאלן ד' וה', און ס'וועט זיין ביוטיפול, יעצט יעצט שטימט סומכוס' ווערטער, די ערשטע, הן משלמין תשלומי כפל, זיי צאלן, זיי, די ערשטע צוויי דארפן צאלן כפל, און די גנב אליין דארף צאלן ד' וה' ווייל איינער האט אים מחייב געווען. זאגט די גמרא, למעשה, דאס אז עדות שידו יכולה להזימה איז יעדער האלט דערפון, און ווי קומט סומכוס זיך צו דינגען מיט די הלכה, זאגט ער ניין, נישט דאס עכט מיינט עדות שידו יכולה להזימה, עדות שידו יכולה להזימה מיינט איינער קומט אריין אין בית דין און זאגט ראובן האט גע'גנב'עט הונדערט דאלער, די עדות ווארפט מען סטרעיט ארויס אין בית דין, ס'איז גארנישט א ווארטלעס עדות, די עדות פארוואס? ווייל מ'קען נישט אפפרעגן אזא עד, כדי מ'זאל קענען עקסעפטן דיין עדות דארפסטו זאגן ראובן האט גע'גנב'עט הונדערט דאלער זונטאג זונטאג פרשת בוא, ניין אזייגער צופרי אין לעיקוואד. אזוי קען מען אפפרעגן יעדע פארט פון די מעשה. אויב נישט, איז קענסט נישט אפפרעגן, קענסט נישט מזים זיין די זאך. דאס מיינט א עדות שידו יכולה להזימה. ס'מיינט נישט דאס אז וועגן דו האסט מודה געווען קענסטו שוין נישט אפפרעגן די עדות. נישט דאס מיינט עס עכט. און די קאנצעפט אז מ'דארף זאגן וועלכע טאג, וועלכע צייט, וועלכע פלאץ, דאס איז דאס איז סומכוס מודה. און ממילא צו די דין פון עדות שידו יכולה להזימה איז סומכוס מודה. נאר צו עפלייען די לאגיק דא אויכעט, דאס איז נישט מודה. און וועגן דעם איז דאס איז די מחלוקת סומכוס און די חכמים. אמר מר. הן משלמין תשלומי כפל אז אז זיי דארפן צאלן כפל. פרעגט די גמרא מדקא מודה דגנב קרן בעי שלומי, די גנב דארף צאלן, די גנב דארף צאלן על כל פנים קרן דארף ער צאלן, פארוואס דארף די גנב גארנישט צאלן? זאגסט מיך אז די עדים זוממין דארפן צאלן. זאגט די גמרא אמר רבי אלעזר משמיה דרב, תנא תשלום דכפל. מען רעדט די צווייטע, די ערשטע דארף ער טאקע צאלן אבער די צווייטע טויזענט דארפן דארפן די עדים צאלן. יעצט איז געשטאנען אין די משנה אזא הלכה, גנב והקדיש ואחר כך טבח ומכר, אז וואס איז די מעשה? איינער האט גע'גנב'עט, איז די גנב האט מקדיש געווען די בהמה, לאמיר לערנען לויט רבי יוחנן, די גנב האט מקדיש געווען די בהמה. וואס איז געשען? יא, מען רעדט דא פון א קעיס ווי אונז וויל מיר וויסן אויב עס איז דא ד' וה'. איז די מעשה איז אז איינער גע'גנב'עט, נאכן גנב'נען איז געווען ייאוש, איז יעצט היות ס'דא ייאוש קען ער עס יעצט מקדיש זיין, סאו יעצט איז ער נעמט די בהמה און ער זאגט הרי זה עולה, שלמים, וואטעווער איט איז, יעצט האט ער עס גע'שחט'ן, איז ער פטור אויף די טביחה ומכירה ווייל ער האט נישט גע'גנב'ט, ער האט נישט גע'שחט'ן די בהמה פון די בעלעבאס, ער האט גע'שחט'ן א הקדש בהמה, האט א כח נאך ייאוש מקדיש צו זיין, ייאוש איז שוין רשות העלפט. און ממילא שטייט אין משנה אז ער איז פטור, גנב והקדיש ואחר כך טבח ומכר אמרי. בשלמא אטביחה לא מיחייב דכי קא טבח דהקדש קא טבח, ולא דמריה קא טבח. בשלמא דאס אז ער איז פטור פון צאלן ד' וה' ווייל ער האט נישט גע'שחט'ן די בהמה פון די בעלעבאס דאס איז פארשטענדליך. אלא אהקדש ליחייב, מה למכרו להדיוט מה למכרו לשמים. כ'פארשטיי נישט אבער די עצם אקט פון מקדיש זיין, אויף דעם אליין וואלט ער געדארפט צאלן ד' וה'. ווען ער גייט יעצט און ער פארקויפט עס פאר א צווייטן, וואס איז די הלכה? דארף ער צאלן ד' וה'. איז וואס א חילוק צו ער האט פארקויפט פאר א מענטש צו ער האט פארקויפט פאר די אייבערשטער? יעצט ווי אזוי פארקויפט מען פאר הקדש? מען זאגט הרי זה עולה. איז וואס א נפקא מינה צו ער האט מקדיש געווען צו ער האט פארקויפט? אויף די עצם אקט פון הקדש וואלט ער געדארפט זיין חייב ד' וה'. זאגט די גמרא הא מני רבי שמעון היא דאמר קדשים שחייב באחריותן ברשותו דמריה קיימי. ס'גייט לויט רבי שמעון. רבי שמעון זאגט אז קדשים וואס איך דארף וואס איך בין ריספאנסיבל פאר איז די בהמה הייסט נישט ווי ס'איז אינגאנצן הקדש, ס'איז א שטיקל מיינס אויך, ס'איז א שותפות. דאס מיינט אויב איך זאג הרי עלי עולה, און איז פשט אזוי איז יעצט די בהמה, אויב אפילו איך פארליר די בהמה דארף איך ברענגען א אנדערע קרבן, און ממילא די בהמה קוק איך אן ווי מיין געלט, ווייל איך בין איך בין ריספאנסיבל פאר די לאס. איך האב דא א מאנעטערי אינטערעסט אין די בהמה, ווייל אויב די בהמה ווערט פארלוירן גיי איך דארפן ברענגען א אנדערע בהמה, און ממילא א בהמה וואס. נישט די בהמה. וואס? הרי עלי עולה איז נישט די בהמה. גערעכט, אבער נאכדעם איך מאך די בהמה, די בהמה ווערט הקדש פאר די חוב וואס איך האב פאר הקדש, און ממילא בין איך יעצט חייב, בין איך בין איך יעצט חייב באחריותו. און ממילא היות איך בין חייב באחריותו, קוק איך אן ווי איך האב א מאנעטערי אינטערעסט אין די בהמה, איז עס נישט אינגאנצן אוועקגעגעבן פאר הקדש די בהמה. היות איך האב נאך אינטערעסע אין די בהמה, עס איז נישט נאר הקדש בהמה, נארמאל ווען איך האב עס פארקויפט איך קעיר נישט וואס געשעט מיט דיין בהמה, איך האב עס דיך פארקויפט גיי נעם עס. ווען איך בין מקדיש א בהמה, בעצם קעיר איך אויך נישט. מינינג, בסדר, איך וויל פארשטייט זיך נאר אנקומען צו די בית המקדש, אבער בעצם, ס'איז נישט מיינס, איך האב געטון מיינס, איך האב געמאכט, איך האב געמאכט, איך האב מקיים געווען מיין נדר, איך האב עס מקדיש געווען. יעצט, ס'איז בהקדש בהמה. אויב איך האב נאך א אינטערעסט אין די בהמה, איז די בהמה נאך עפעס מיינס. און אויב היות ס'איז נאך עפעס מיינס, בין איך נישט חייב ד' וה' אויף די בהמה. בין איך, איז די גנב נישט חייב אויף די בהמה, ווייל אונז האמיר געפרעגט וואס א חילוק צו ער פארקויפט עס פאר א צווייטן צו ער פארקויפט עס פאר הקדש, וואס אויף די עצם פארקויפן בין איך בין איך ביסטו נישט חייב ד' וה', זאגט דיך זאגט דיך די גמרא ווייל אויף די עצם פארקויפן האסט דיך נישט אפגעגעט מיט דעם, האסט עס נישט האסט עס נישט פארקויפט פאר א צווייטן, דו ביסט נאך אלץ קאנעקטעד, יא, און ממילא די גנב אין די קעיס פארשטייט די גמרא איז דאס איז גענוג א סיבה זאל זיין פטור פון ד' וה' ווייל ווייל ער האט נישט אוועק געגעבן די בהמה, זאגט די גמרא למעשה מען קען נישט אזוי זאגן, הא מדסיפא רבי שמעון הוה רישא לאו רבי שמעון, אין די משנה שטייט די הלכה און נאכדעם שטייט רבי שמעון אומר אז קדשים שחייב באחריותן און ממילא דו קענסט נישט איינזעצן די רישא רעדט ווי רבי שמעון, זאגט די גמרא הלכה במאי עסקינן בקדשים קלים ואליבא דרבי יוסי הגלילי דאמר קדשים קלים ממון בעלים הוא וברשותו קיימי. אז אונז האבן א גרויסע מחלוקת רבי יוסי הגלילי און די חכמים, און רבי מאיר מיין איך, וואס איז די הלכה, יעצט א קרבן עולה איז נישט קיין ספק אז ס'איז קדוש ממש, די שאלה איז וואס איז מיט א שלמים, וואס דאס איז א שוואכערע דרגה פון קדשים, דאס איז קדשים קלים, איז דאס הייסט ממון בעלים אדער נישט, דאס הייסט אז ס'איז נאך מיינס, און נאר פארשטיי מיר, און איך קוק עס אן אז איך דארף דאס ברענגען פאר קרבן אין די בית המקדש און נאכדעם מעג איך עס עסן, אדער ניין איך קוק עס אן אז דאס בעצם איז א קרבן, נאר מען געבט מיך רעכט צו עסן פון דער קרבן, דאס איז די שאלה. איז רבי יוסי הגלילי האלט אז קדשים קלים איז ממון בעלים, איז ממילא די משנה רעדט, פארוואס איז ער פטור פון ד' וה' אויב ס'איז הקדש, ווייל ס'איז נאך זיינס. אונז האמיר געפרעגט, על כל פנים, זאל זיין חייב אויף די עצם מקדיש זיין די בהמה, זאג איך, אויב איך זאג הרי זה שלמים, איז די מקדיש זיין מאכט עס נישט אויס מיינס, ס'מאכט עס נישט אז איך האב עס אוועק געגעבן פאר הקדש, ס'איז נאך אלץ מיינס, נאר איך דארף עס עסן אין די בית המקדש, אבער ס'איז נאך אלץ מיינס, און וועגן דעם בין איך נישט חייב אויב אויף די עצם מעשה פון עס מאכן הקדש. זאגט די גמרא, עס איז מ'קען נישט אזוי לערנען, וועגן פארוואס? ווייל די פריערדיגע משנה לערנט, ס'איז דא צוויי משניות, איין משנה זאגט אזוי, גנב וטבח, און נאכדעם האט ער מקדיש געווען די סטעיק, איז דעמאלטס דארף ער צאלן ד' וה', ווייל למעשה ער האט עס גע'שחט'ן ווען עס האט נאך באלאנגט צו די בעלים. פיין. אבער אויב ער האט עס גע'שחט'ן, אויב ער האט געמאכט גנב והקדיש ואחר כך טבח, איז דעמאלטס איז ער פטור ווייל דעמאלטס ער האט גע'שחט'ן די הקדש בהמה. זאגט די גמרא פארוואס דארפסטו מחלק זיין צו גע'שחט'ן פארן מאכן הקדש און נאכן מאכן הקדש? קענסט ביידע רעדן פון די זעלבע מעשה. אז ער האט עס גע'שחט'ן, אז ער האט עס גע'שחט'ן נאכן אז אז ער האט אז ער האט עס גע'שחט'ן נאכן הקדש. נו זאג אזוי. זאג אז גנב גנב והקדיש גנב והקדיש, קענסט דן זיין אין דעם אליין, גנב והקדיש איז יעצט איז אזוי, אויב ס'איז קדשי קדשים, איז אויף די עצם מעשה הקדש ביסטו חייב, ווייל די בהמה איז יעצט געווארן א עולה, ס'האט שוין גארנישט מיט דיך, איז אויף די עצם מעשה ביסטו חייב. גנב והקדיש האסט געמאכט א שלמים, איז דעמאלטס ביסטו פטור פון ד' וה' ווייל דו האסט נישט אוועקגעגעבן, איז וואס דארפסטו אריינגיין אויב די טביחה איז געווען פאר די הקדש, טביחה איז געווען נאך די הקדש, לאז אפ די טביחה דא, לאז אפ די מכירה, ס'איז נישט קיין נפקא מינה צו ס'איז געווען פאר די. וואס? אויב אויב ס'איז נאך זיין בהמה ווען ער שעכט עס דארף ער נאך זיין חייב. אויב ס'איז נאך זיין בהמה ניין ווייל דעמאלטס איז עס שוין ס'איז גענוג ס'איז דא געשען ס'איז למעשה איז הקדש בהמה. סאו דו ווילסט זאגן ס'איז זיינס אבער ס'איז נישט זיינס? איך גיי יענץ זאגן אבער נישט עט דיס סטעידזש איך גיי צוקומען צו דעם אז ס'איז זיינס און נישט זיינס אבער עט דיס פוינט לאמיר דן זיין מיט דעם אין א מינוט, אבער עט דיס פוינט, אונז וויל מיר יעצט אנקוקן אויב די עצם מעשה פון עס מאכן הקדש, דאס הייסט א מכירה לשמים אדער נישט. יא, מה לי מכר להדיוט מה לי מכר להקדש? לאמיר, די שאלה איז, ווען איך זאג עפעס אז ס'איז הקדש, הייסט דאס א מכירה לשמים? אויב יא וואלט איך געדארפט צאלן ד' ה' אויף די מעשה פון הקדש. זאגט די גמרא, ס'ווענדט זיך אז לויט רבי יוסי הגלילי, עט זיין א נפקא מינה צווישן קדשי קדשים און קדשים קלים, און אונזער משנה גייט לויט רבי יוסי הגלילי, און די סיבה וואס איך בין פטור אויף די מעשה פון הקדש איז ווייל מ'רעדט פון קדשים קלים, און קדשים קלים הייסט נאך אז ער באלאנגט פאר די גנב, ס'הייסט נישט ער האט פארקויפט. זאגט די גמרא ס'קען נישט זיין, וועגן דעמאלטס וואלט די משנה נישט מחלק געווען צו די הקדש איז געווען פאר די טביחה אדער נאך די טביחה, די משנה וואלט מחלק געווען אין הקדש אליין ווען איך בין מחייב אויף די מעשה הקדש, צו ס'איז קדשי קדשים צו קדשים קלים. יא אבער מען זוכט דאך א קעיס דא ווי מען איז חייב ד' וה' מ'איז פטור ד' וה' האב איך א געוואלדיגע קעיס. יא. זאגט די גמרא, ווי האלט מען דא? ניין, זאגט די גמרא, אבל קדשי קדשים מאי, וואס איז דען ביי קדשי קדשים משלם ד' וה' אדתני רישא גנב וטבח ואחר כך הקדיש משלם ד' וה' ליפלוג דליתני בדידה, במה דברים אמורים בקדשים קלים, אבל בקדשי קדשים משלם ד' וה' אלא לעולם, לא שנא קדשי קדשים ולא שנא קדשים קלים, איז בעצם וואלט מען יא געדארפט זיין חייב אויף הייסט אז ס'איז הקדש ממש. אלא ודקא קשיא ליה מה לי מכרו להדיוט מה לי מכרו לשמים, לכאורה איז די זעלבע זאך, לכאורה ווען איך מאך הקדש וואלט איך געדארפט זיין חייב אויף די עצם זאגן הרי זה עולה אדער הרי זה שלמים, זאגט די גמרא ניין, ס'איז א גרויסע חילוק. מכרו להדיוט, מכרו להדיוט איז מעיקרא תורא דראובן והשתא תורא דשמעון. מכרו לשמים מעיקרא תורא דראובן והשתא תורא דראובן. אז ער זאגט אז סוף כל סוף אז די בהמה, מען גייט נישט דזשאדזשן ווי אזוי, וואס די פערסעפשאן פון די בהמה איז. ווען איך האב א בהמה און איך פארקויף עס, איז עס געווען ראובן'ס בהמה, יעצט איז שמעון'ס בהמה, עס איז געווען די גנב'ס בהמה, יעצט איז די לוקח'ס בהמה. ווען דער גנב נעמט א בהמה און ער זאגט הרי זה שלמים, אדער הרי זה עולה, איז מעיקרא תורא דראובן און השתא תורא דראובן. ס'איז דיין בהמה, ס'איז נישט ארויס פון דיין רשות. ס'איז דיין בהמה, יעצט איז דיין בהמה, דו האסט א בהמה וואס איז חולין, דו האסט א בהמה וואס איז הקדש. אבער ס'איז דיין, איך קוק עס נישט אן ווי א שינוי רשות, ס'האט נישט געטרענספערט אונערשיפ צו א צווייטע באלעבאס. און ממילא קוק איך עס נישט אן ווי א מכירה. רבי שמעון אומר געשטאנען אין די משנה. רבי שמעון אומר אז ס'ווענדט זיך אויב מ'איז חייב באחריותו אדער מ'איז נישט חייב באחריותו. אמרי. אזוי, נהי דסבר רבי שמעון מה לי מכרו להדיוט מה לי מכרו לשמים. סאו רבי שמעון האלט אז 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 מאכן הקדש אויף די עצם מעשה פון הקדש, אזוי וואלט אויסגעקומען פאר די פאר די גמרא, למעשה רבי שמעון זאגט אז מ'איז אז מ'איז אז מ'איז יא חייב ד' וה' אפילו ביי הקדש. אונז האבן געפרעגט פארוואס פארוואס איז מען נישט חייב ד' וה' ביי הקדש, איז איז זאגט די גמרא, למעשה זאגט די משנה רבי שמעון האלט מ'איז יא חייב ד' וה' ביי הקדש אויף געוויסע אופנים. איז זעסטו פון דעם אז די עצם מעשה הקדש האלט ער מה לי מכרו לשמים מה לי מכרו להדיוט. אבער אויב אזוי איפכא מיבעי ליה. קוק אריין די משנה. מיש אויף. איין בלאט פריער, עמוד ב', קוק די לעצטע ווערטער פון די משנה, שטייט אזוי, רבי שמעון אומר, קדשים שחייב באחריותם, אויב איך בין לייעבל פאר דעם, פאר די לאס, איז משלם ד' וה'. אין חייב באחריותם איז בין איך בין איך פטור. איז פארשטייט די גמרא יעצט אז מען רעדט דא אז די גנב האט עס מקדיש געווען, איז דעמאלטס איז פאני אבער אויב ס'איז חייב באחריותם, אויב חייב באחריותם איז דעמאלטס איז איז באלאנגט עס נאך איז איז באלאנגט עס נאך פאר אים וואלט איך נישט געדארפט זיין חייב. יא די קעיס וואלט די קעיס איז אויסגעדרייט. אויב ס'איז חייב באחריותם פשט איז אז כ'האב עס נישט אינגאנצן אזוי ווי א מכירה וואס כ'האב עס אינגאנצן אוועקגעגעבן. און אויב ס'איז נישט חייב באחריותם איז יא. בקיצור די מעשה איז אויסגעדרייט. פרעגט די גמרא איפכא איפכא מיבעי ליה קדשים שחייב באחריותם וואלט געדארפט די הלכה זיין פטור ווייל דעמאלטס די מעשה פון מאכן הקדש האט זיך מיך נישט אינגאנצן אוועקגעשיקט דאכתי לא נפיק מרשותיה קדשים שאין חייב באחריותם וואלט געדארפט זיין חייב דמפיק ליה מרשותיה. אמרי ניין, רבי שמעון אמילתא אחריתא קאי, עס האט נישט קיין שום שייכות מיט די גאנצע שאלה, רבי שמעון רעדט פון א אנדערע מין גניבה, רבי שמעון רעדט אז איינער האט גע'גנב'עט א בהמה וואס איז הקדש, ער האט גע'גנב'עט א בהמה וואס איז שוין הקדש, איז אזוי, איז דעמאלטס האט זיך ווען, אויב האט ער גע'גנב'עט א בהמה וואס די בעלעבאס, די שאלה איז די בהמה וואס איז הקדש, קוק איך אן ווי די בעלעבאס'ס פראפערטי אדער נישט? יא, מינינג יעצט קוק איך עס אן פארקערט, איינער גע'גנב'עט א בהמה וואס איינעם איינעם אנדערש א הקדש, איז אזוי, אויב דער בעלעבאס איז חייב באחריותו, האב איך גע'גנב'עט פון אים א בהמה, און ממילא ווען איך האב עס יעצט נאכדעם גע'שחט'ן, האב איך גע'גנב'עט האב איך גע'שחט'ן זיין בהמה. מה שאין כן אויב איך האב גענומען זיין קרבן עולה וואס ער איז נישט חייב בכלל באחריות, ער זאגט הרי זה עולה, יעצט ער האט נישט קיין שום אחריות אויף דעם, איז ממילא האב איך נישט גע'גנב'עט זיין בהמה, איך האב גע'גנב'עט הקדש בהמה, איז בסדר, הקדש זאל איך זיך אפרעכענען, אבער מיט יענעם בין איך פטור פון אלע תשלומים. זאגט די גמרא הכי קאמר. פון אלעס. אין הגונב אחר הגנב משלם ד' וה', יא, וכן הגונב הקדש מבית בעלים איז פטור פון כפל ד' וה' אלעס. מאי טעמא, וגונב מבית האיש ולא מבית הקדש. איך בין נאר חייב אויב איך גנב מבית האיש ולא מבית הקדש. רבי שמעון אומר, ניין, ס'האט זיך געווענדט. דער תנא קמא האלט אז יעדע מאל דו גנב'סט א בהמה וואס איז הקדש ביסטו פטור. ער רעדט נישט פון די קרן אין די משנה. נישט קיין נפקא מינה, לכאורה. ביסט גערעכט, מ'רעדט פון די טביחה מכירה. מסכים. קוק ער ברענגט, קוק די ברייתא, ער זאגט אזוי, די נישט די ברייתא, די וועג ווי די משנה זעצט עס איין, ער זאגט אזוי, אין הגונב אחר הגנב משלם ד' וה' וכן הגונב הקדש מבית בעלים איז אויך פטור פון ד' וה'. מאי טעמא וגונב מבית האיש ולא מבית הקדש. פיין רבי שמעון אומר ס'האט זיך געווענדט, קדשים שחייב באחריותו חייב, מאי טעמא קרינא מאי וגונב מבית האיש, היות עס איז חייב באחריותו איז עס וגונב מבית האיש, ושאינו חייב באחריותו פטור דלא קרינא וגונב מבית האיש. יא? ביז יעצט איז פארשטענדליך דער רבי שמעון? זייער פשוט, רבי שמעון זאגט אויב דער באלעבאס איז איז האט אינשורד די בהמה, איז עס זיין פריוואט איז עס זיין בהמה, איז אפילו עס איז הקדש, סוף כל סוף איז וגונב מבית האיש ווייל דער מענטש דארף צאלן, מה שאין כן אויב דער באלעבאס איז נישט חייב באחריות. זאגט די גמרא איך האב א טעקניקל פראבלעם דא. רבי שמעון האלט שחיטה שאינה ראויה לא שמה שחיטה. דאס האבן מיר געזען שוין פריער. ער האלט אז א שחיטה, די שחיטה דארף מתיר זיין די בהמה צום עסן. וועגן דעם למשל האבן מיר געזען א שיטה אז לויט רבי שמעון העט אויסקומען אז לויט רבי יוחנן הסנדלר אויב איינער געשחט'ן א בהמה במזיד אויף שבת איז מען פטור פון טביחה ומכירה נישט אלץ קם ליה בדרבה מיניה נאר וועגן די שחיטה איז גארנישט ווערט. די שחיטה איז נישט קיין שחיטה. אזוי האלט רבי שמעון. יעצט די שאלה איז אזוי. רבי ש. וואס רעדט מען דא? איינער גע'גנב'עט א בהמה לאמיר זאגן א קרבן עולה, איינער גנב'ט א קרבן עולה פון, איך האב גע'גנב'ט דיין קרבן עולה, וואס דו ביסט יא חייב באחריות. יא? די הלכה איז איך דארף דיך צאלן ד' וה', אזוי האט רבי שמעון געזאגט, היות דו ביסט חייב באחריות דארף איך צאלן ד' וה'. למעשה אבער, איך האב גע'שחט'ן די בהמה, ס'איז קדשים בחוץ, איז דאס א שחיטה שאינה ראויה, ווייל דאס טאר מען נישט עסן, ס'איז אסור בהנאה, מען טאר נישט מען טאר נישט הנאה האבן דערפון. די קדשים בחוץ, איך האב גע'שחט'ן יעצט א בהמה פון הקדש, פארוואס זאל איך זיין חייב אויף די טביחה? ס'איז א שחיטה שאינה ראויה. דאס פרעגט די גמרא. ענטפערט די גמרא אז ער האט עס גע'שחט'ן אין די בית המקדש. בקיצור, לאמיר זען. זאגט די גמרא. זאגט די גמרא אזוי. מכדי שמענא ליה לרבי שמעון דאמר שחיטה שאינה ראויה לא שמה שחיטה, קדשים נמי שחיטה שאינה ראויה היא, דאס אז ער האט געשחט'ן יענעמ'ס קדשים בחוץ איז לכאורה א שחיטה שאינה ראויה, כוותיה דרבי דאמר רבי יוחנן בשוחט תמימים בפנים לשם בעלים, ער האט געשחט'ן די בהמה לשם די בעלים, וועגן דעם מיינט אזוי, איך בין געגאנגען אין בית המקדש, כ'האב געוואלט ברענגען א קרבן אבער כ'בין געווען טשיפ כ'האב נישט געוואלט צאלן פאר דעם, האב איך גע'גנב'עט דיין בהמה וואס דו ביסט חייב באחריות, כ'האב עס געשחט'ן לשם דיך, און יעצט איז א גוטע שחיטה, און היות דו ביסט חייב באחריות דארף איך דיך צאלן, ווייל דו דארפסט ברענגען אנדערע בהמה. לכאורה נישט, דאס גייט די גמרא פרעגן, והרי חזרה קרן לבעלים. אויב איך האב עס געשחט'ן לשם דיך האב איך גארנישט גע'גנב'עט פון דיך, ווייל דו יעצט דארפסטו נישט ברענגען קיין אנדערע בהמה. ס'איז אביסל א פראבלעם, כאפסט? ממה נפשך, אויב איך האב עס גע'שחט'ן, אויב איך האב נישט געמאכט קיין גוטע שחיטה, בין איך פטור פון ד' וה'. אויב איך האב געמאכט א גוטע שחיטה, ביסטו פטור פון דיין נדר. איז אויב אזוי וואס בין איך דיך שולדיג? זאגט די גמרא אמר רבי יצחק בר אבין שנשפך הדם. מען רעדט אזוי, מען רעדט אז איך האב גענומען דיין בהמה אין די בית המקדש, איך האב גע'גנב'ט, לאמיר אננעמען אזוי, איך האב גע'גנב'ט דיין בהמה וואס דו ביסט ריספאנסיבל פאר. יא, דו ביסט חייב באחריותו. איז ס'קדשים. איז היות דו ביסט חייב באחריותו, איז היות דו ביסט חייב באחריותו דארף איך דיך צאלן, דארף איך דיך צאלן ד' וה', דארף איך דיך צאלן ד' וה'. דאס הייסט וגנב מבית האיש. יעצט האב איך גענומען די בהמה, היות איך האלט שחיטה אינה ראויה לא שמה שחיטה און איך דארף דא צאלן ד' וה', איך האב גענומען די בהמה און איך האב עס געשחט'ן אין די בית המקדש. לשם דיך. יעצט די פראבלעם איז, איך האב עס געשחט'ן לשם דיך אין די בית המקדש, איז דעמאלטס חזר קרן לבעלים, איז בעצם האב איך האב איך עס געטון פאר דיך, איז אויב אזוי דארף איך דיך גארנישט צאלן, ווייל דיין נדר ביסט אפגעקומען דיין נדר. זאגט די גמרא ניין, די בלוט האט זיך אויסגעגאסן פאר מען האט געהאט א טשענס עס צו שפריצן, דארפסטו ברענגען נאך א קרבן. היות די די הלכה איז אויב מען שפריצט נישט די בלוט, דארף מען ברענגען נאך א קרבן, ווייל דאס הייסט נישט מען האט געברענגט א קרבן. יא די שעכטן איז נאר טעקניקל מען זאל קענען ברענגען די בלוט אויף די מזבח. אויב די בלוט איז קיינמאל נישט אנגעקומען צו די מזבח דארפסטו ברענגען נאך א קרבן, איז ביוטיפול. שטימט. דאס איז אפשן נאמבער וואן. כוותיה דרב דימי אמר רבי יוחנן בשוחט מומין בפנים שלא לשם בעלים. מ'רעדט איך האב גע'שחט'ן דיין בהמה אבער נישט לשם דיך. און ממילא די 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 טביחה איז א שחיטה ראויה, ס'איז א גוטע שחיטה, ווייל סוף כל סוף ס'איז א כשר'ע שחיטה, נאר ס'איז נישט פאר דיך. און ממילא די גניבה וואס איך האב געטון כלפי דיך איז א ריכטיגע גניבה, ווייל דו דארפסט ווייטער ברענגען נאך א קרבן. ריש לקיש אמר בשוחט בעלי מומין בחוץ. אז מ'רעדט אז מ'האט גע'שחט'ן א בעל מום אינדרויסן פון די בית המקדש. און אויב מ'האט גע'שחט'ן א בעל מום אינדרויסן פון די בית המקדש, איז דעמאלטס מיינט אזוי, דיין קדשים איז געווארן א בעל מום, און איך האב עס גע'שחט'ן אינדרויסן ווערט איז א שחיטה ראויה. תהי ביה רבי אלעזר לרבי תהי רבי אלעזר רבי אלעזר האט נישט פארשטאנען די הלכה. זאגט אזוי, לרבי יוחנן שחיטה מתרת, ולא זריקה מתרת, לריש לקיש שחיטה מתרת ולא בליעה מתרת. ער פרעגט אזוי, נאו פראבלעם, איך בין מסכים צו גיין מיט דיך, לויט רבי יוחנן וואס איז די הלכה? לויט רבי יוחנן רעדט מען איך האב געגנב'עט דיין קרבן עולה, און איך האב געגנב'עט דיין קרבן עולה, און איך האב עס געברענגט אין די בית המקדש אבער שלא לשם דיך. פרעגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, עט די מאמענט פון די שחיטה, איז דאס א שחיטה ראויה אדער נישט? די הלכה איז אז ס'איז נישט קיין שחיטה ראויה, ווייל ס'איז אסור בהנאה. די איינציגסטע וועג ווי אזוי די בהמה גייט ווערן נאכאמאל שחיטה ראויה, איז נאכדעם וואס מ'שפריצט די בלוט. עס קומט אויס אז די שחיטה לכשעצמו, בשעת די שחיטה איז דאס נישט קיין גוטע שחיטה. די שחיטה איז א שחיטה שאינה ראויה. קען זיין נאכדעם קען איך טון עפעס וואס גייט עס רעטראעקטיוולי מתקן זיין, אבער די שחיטה איז נישט קיין גוטע שחיטה, אויב אזוי זאל איך זיין פטור אויף די טביחה. וואס? ווייל די שפריצן די בלוט אויף די מזבח איז די מתיר. ס'איז נישט נאר די מעין, ס'איז די מתיר. ס'מאכט דאס אז אז דאס זאל זיין א גוטע קרבן. די פראסעס פון גוטע שחיטה איז. גערעכט, דאס איז גראדע די גמרא'ס תירוץ, אבער דאס איז נישט די פוינט. ווייל עט דיס פוינט פון די שחיטה, די תורה איז מיך מחייב פארן שעכטן יענעמ'ס בהמה. יענעמ'ס בהמה האב איך געשחט'ן א טרייפענע שחיטה. און דאס גייט די גמרא ענטפערן. על כל פנים, זאגט די גמרא אישתמיטתיה הא דרבי שמעון, כל העומד לזרוק כזרוק דמי, כל העומד לפדות כפדוי דמי. די זעלבע קשיא פרעגט די גמרא אויף אויסלייזן. למעשה מען קען אויסלייזן נאכן שעכטן. על כל פנים, איז אויך די אויסלייזן איז די מתיר, זאגט די גמרא, כל העומד לפדות לזרוק כזרוק דמי, כל העומד לפדות כפדוי דמי. און וועגן דעם איז איז ממילא היות מען גייט עס שוין יעצט שפריצן די בלוט, און מען גייט שוין יעצט אויסלייזן, איז קוק איך עס אן ווי עס איז שוין געשען און ממילא די שחיטה איז א גוטע שחיטה. איז דאס איז די איז פשוט לאמיר לאמיר צאמנעמען וואס מ'האט יעצט געזען. אונז האמיר געזען אין די משנה אז אויב גנב והקדיש וטבח ומכר איז ער פטור אויף ד' וה'. פארוואס? ווייל ער האט נישט ווייל ווייל ער האט גע'שחט'ן א הקדש בהמה. האט די גמרא געוואלט וויסן אבער פארוואס בין איך נישט חייב, איך בין מסכים אז אויב ס'איז געשען אויף אזא אופן בין איך פטור. איך בין פטור אויף די טביחה, פארוואס בין איך נישט חייב אויף די מכירה? איך האב געמאכט א הקדש דא. האט די גמרא געוואלט זאגן האט די גמרא געהאט אפאר מהלכים, די גמרא געוואלט זאגן אז ס'קען זיין ס'ווענדט זיך אויב ס'איז קדשי קדשים אדער קדשים קלים, און האט די גמרא געזאגט ס'קען נישט זיין ווייל דעמאלטס וואלט איך געדארפט מחלק זיין ביי דעם גופא, האט די גמרא געבליבן אז מ'זאגט נישט די סברה אז הקדש הייסט א מכירה, ווייל ס'הייסט נאך מעיקרא תורא דראובן והשתא תורא דראובן. פיין. שאלה נאמבער וואן איז געווען. ס'איז נישט קיין נפקא מינה. יעצט, די, די, נאכדעם איז געווען א שאלה, וואס אויב איינער גנב'עט א בהמה וואס איז הקדש, ער גנב'עט א בהמה וואס באלאנגט פאר הקדש, וואס איז שוין הקדש, איז דעמאלטס, איז רבי שמעון זאגט אז ס'ווענדט זיך אויב די בעל הבית איז לייעבל, ער האט אינשורענס, ער דארף צאלן נאך א בהמה אדער נישט. אויב יא, דעמאלטס בין איך חייב, ווייל כ'האב געגנב'עט זיין בהמה, ווייל ער האט א אינטערעסע אין דעם, אויב נישט, נישט. האט די גמרא געוואלט וויסן, אז אפילו, ווי אזוי בין איך חייב? לכאורה ס'איז א שחיטה שחיטה שאינה ראויה, האבן מיר געהאט אויף דעם אפאר מהלכים, מ'וועט ווייטער ממשיך זיין מארגן און זען ווי אזוי איך ווייס אז כל העומד ליזרק כזרוק דמי.